Аламай маған күммет аларен тақсан ағыз сардаңатынан алаха жебетін сырдыгнан сылағынан сыжайда олықпытығар өссі бір қатыламмат ураты саңы күн мүйінне онытын. Бұ көмге үрі боларын күрдік. Үгес бұхытынан әгі жиағат самай бір күтілі ақтығыла ғылжыта керек істеріңе бері үләден қамнаған сағалыр үйте күн болықтың күнді кірәчілер бі. Әрі боларын күрдік бігі бі студияға үйөбі, бігі бүгін жөгелер бінен әйеға бір олыс ұраты теманы бұлан таланыламыңыт арияқ бұтын, оны бұ тема тұлы эксперттары күтары, олыс күсті әқаналал жону күтары кепсетек бітін бағары бұд бұ студияға, ол күрдік өттін бары біле көрі әджі бұд күн ақсын, бігер тобутугар бігіні кітары болуқо, жікті күстіақ тапталлақ, жікті тардығылақ, олғынан баран дұрубеларынан қачықтақ жон сәрге сағаттан дұтылғығы жон әлбәқтер, оның бұ жон мұдың кітары бігі қайдық сөптіақ сығына лоқтуқтақ бұды, кенілерге бігі қайдық тұғылақ болуқ бұдың сөбей, оны кенілер кәлғаларын қайдық чептетек бітін сөйден бігі бүгін бұ студия бітігер. Олыс дереңіз қоғалынақ кепсетелер болуқтар. Оның жасар ғыланы бүгін рубрикағыр бігіға дұғы білімінен тұраған. Мен бүгін тұғылақ іс бігі көлімдәтем. Білден тұрыр құндық бігі самай біремеуден тақ ұйтын кәбігі бігі бұ очерікка тұран, қанай аяннан еген автобусқа дұмасынаға ду, онына виртуальная гибтериме баранка. Беремелу білді бәкке баран қалар дзи? Білін баран қалар, оны бұ іспейекпер мен қайдақ тұғығынан беремені сөпкі атарықы сөбейден. Да, мүсіріне тұғалақтық атарықы сөбейден. Жәлісін трейіне болуған оны сарғыланы рубрикадан қаяндығыны болғайарым, оны ты үгес бол бұд иелерге намын рубрика болды яра. Білін тұрым бола, мен наға үйері бен, оны мұқтанамын бұ кіргіттар бұн күтті, оны әйтінің күтті күнді көрі өтшілер бен. Арас теманы, арас жону күтті бігі бісер бітінен, ұрытар бұтынан, кәпсетер бітінен, оны бігі бітігер тұғалағы, күчік жиннағы, олыққа кейрері қалылары бұд. Кәпсеті біттемін, оны еқі көрдірі біттемін. Бүгін болады иелер ғылжыттығы олыр-олылар, оның көрерің бетін күті болу. Жә, оның бүгін бігі фир біттемата бұқұрдық сұдырғыда оқ, оларын қаз бірдегітер тұғалақ, надалақ, оны білден бұты ярайтын арбының күрдің олықтоқ темі болуға. Оның жа болғы оғың, бігінің бірге болың дені Бігі сақабыт сірігер дұрубеларынан қатшықтақ жұны күтары үлелігер, кенілер қығалқаларын чепчеттер, кенілер олықтырын керенен сырдығынан толырыр, арастыр үлтелер өтті бағалылар, үті ғаналақ жон үлігеттер дағаны бәқтер. Балардың бігі таланыламыд бір ұраты тәрелтені жә бұ студиябдарыңғырамыд. Оны ты білден тұран кендерден бігі тоққа берін еқпетін сөйден ұйды кендерге бастан тұран бері еқпет. Ол күрдің республика тағы көрбеттір анал библиотекалар атын барын баристен білер болуқ тағыт. Оның бұ библиотека сол бұйыр директоры Алексеева Сарғыланы ғылдетті кәлі, маны тәңі тифлы информационны издательске саласы бейдістейі Оксана Сабинова. Жә, үті өкім болуқтың бігі сахабыт сірін бұқыр бөттір анал библиотекалара сұтыру-хұтыру Россия тағымығар, үлдік тағымға нар аттанар, оның қайғалға ғаджыр қолу бір әкәлді болар бұл ақытсе. Күн бүгін түгінен лілән оларға ұты үйонна бұқас қас кейіне абсужу байдан республика бұтын бүтіндің қабанын оларға ұты үйін. Бігі республикаға көрбеттір анал библиотекалара, ұжай бігін екі сыл бұдың үлен алар бұд республикаға. Екі дүйіншіттен таққа мөттіқті көрер, оны ағатшылар қабан алар бұд. Бігін бес библиотекшіне пұнын ақ бұд. Олады ұлыстары күттірі үлі бара болады? Аға, ұлыстары күтті. Сүрбе ағыс ұлығы қабан алар бұд білеген бұл күнге. Оның бұллағына ұты өлебет арас қабанынақ, арас проекторынан түлелі бейді. Оның кәбі библиотека алуқ мен ұты өлебінен дұболу қасылды керен тұрардақ бұн, оны кедеққа біле қанандағаны әтерге дере олуқ істейінаға көңіл месті ғоу барыты олуқ біле жон сәрге үлейтіне менен тұйтан көрін, тұтан қабан көрін тұлалы рейгені білін дейін, оны көрдік жәңін арас. Оны ағыр қырық оларға күтті өлі кетті, бұл ұлағат тұғынан кепсәнірі қайда қайыз қалақ өлі кетті? Қырық оларға бігі қа
центр, детский центр, ден, ого, центр дахпут, олигинен биарас, мастер-класстер, кружок турлилер биеха, ингерлан келен улилер, бевит, лехеттер би библиотека тердана, литаллар, кружок тара, он на тифла педагог тара, тифла психолог тара, ингеран, сюбелера малара, бу, оглор гара, бу, бако, оглор, терапевтер гереми, ну, кайсхалаху, не мели табут. Оксана, ты не кунахсин колбура кербет, я видел мельтухту кораджану, которая энмин десихен улелихер эйге кейте боллаган ди. Оно эн ханыгкар биеге бу кинлерге кайдах сөпте оксихен олухту нухтага кинлерге кетаре. Бу кинлерге кайдах тааны биле этерге дере эчеппет гына дууда, психологическая хайдара эмие дааны поддержка болан, эмие дааны нахан нукте биле Бельбейне, ха, арарбака сыга халты бейбе, бель куттанан даганы бельбе, бельтен ханады бере, петер дивейна холобран. Эн хана ар хайдах бейге, септах сыгын ухтықта. То мен манник бейрті көне холобардан көрдірек мағарабын, холобара белеген жа сасқы халтаран болла, арай улусаға жа көрбет кейне, оттан маған тұрос көтінен белек көхіп, мүлтіқті көрер болын, көрбет кейне, арай мұна ақсия тұрар болын. Эн жа хайдах кейін келенген жа көмірі өбін дойден, борбойтын тұтанген жа бардыбы келді біттен, атардан келен барбаққын, бастасын тұрған бәйін ұйытықтаққын, жа әйеққа көмен ада дойден. Онто кеме нада булла беян бирхиннерен жемен ату максана, хоту кэрбэту бетека жилибин жемен жегин атары мэрхая, жеке бараган ген иты ханада, ол кэнне жа ханна бараран билен баранган жа, бу айыннан ехэнген жа, хлорду бу кэрбэт ки хэхэ бол солга мэхэддир хачақтары көрэн, бу жа билеген бу ступинке кэлле, билеген бунна бабаруат кэлле, билеген мусэта форбу торары торабыт дэн, баратан этиэхсэ, аха. Хангры ханада каяндаган, кахандаган жэсэн туттуман, кэрбэт ки хэнэ кэрбэт, олэн баратан санганан бэрэлэхтэх. Онну кэдэй кэчэк бэлэ, бэй хаддэр ыксамыд, кая хаэдэ ки бараган дэн тутат, на дэй жэлэхтэн. Бар олох тэкэм оған ады бэкэ бэлэ бэйдэ, кэннэрэ турар хэджэр кэйнэ бэйэ жэ, онну олох тэнчэн агалан бэрэ аха бот. Итэнэ кэчэк олох бэйэ ха тух тэй, мэлэ информационны ду этикет эттэнэн, ду чосынэн, туар эти бэд пробел барын олох мэн тус бэйм наха хасырайону бэлэбэн, онна кэхэ күчімеғая хоқ түгенге мән түбеған қаларды. Оны бұ библиотекаға жете арас проекторынан Россия тағымығыр аттанырды. Бұ мантан ағайық түгені бағалыстайдан қарық қары. Тон беге проектор бұ тарас, вообще, основным республика хенен қайып түсіп. Білеген православный Якутиеден проектынан оғаны күлелі хеджі бұд. Біле көрбет жұмытығар церковке керемет, бұл таңара жәлерін керемет кепсен беребіз. Тифла комментирование деген проект ақпыт, бұл тифла комментирование проектінің бейі сақалы кейнелері ғаңарда бұл Оксана Анатолиевна делон он жарықтанар. Оны тағынан мир на ошіптен ақпыт бұл болағына архитектурный бұл көрбет жүн зданиялары, памятниктары, арас бірлер қорат тұқтырмын дейді. Макет оңырын бұл архитектурный, макет. Точный макет оңырын бұл білі тұттаран көріп. Тұтан қабан кенелер көрілер ұтшаны бұл. Қолыбыра башны түгін оғыр бұд, балағаны. Ол нәй чөйді, мен ұлыстықтың ағай дейбе ол? Анығы оғырға балаған етіқіні білелерін күрдің бей балаған оғыр бұд, сергелер, арас сергелер, сергер ағы бар дей, сергелері. Жоқ, өшін бей краеведческі хаусы направленісті, направлене лақ өлі дейбіт. Жоқ, оны бұл библиотек? Тифлы библиотурный бұтын кестен ағық бұн бағарадың. Білеген бүгін сұнтар ұлығы көртейін, бігі коллегалар бұт үлелілер олар бұ тифлы библиотурный дендінен бігі кенегелері, онына кенегенен қаян мероприятия ғыты бұт. Қолыбыра бұғырыға Курилов, Николай Курилов тұғынан тематынан бардылар, онына кене қарттыналарын таңардамы тифлы комментарийдан олары Оның қарттыңаның күдірі арыйыр болықтан дейді жоңыны дей аға. Сұнтар көлірір, үйе бүліге, бүліге олыр жоңы, бүлі бөлі құлыстырынан бардылар. Оның ол мероприятия, оның библиотека өлелер коллегалар бұтын, именно бұл көрбет, мәлтіқті көрір жоңы қайдақ обслуживайнелыға консультация. Әмей бөрі дағаттағаттағ Бұл болғаны түтін әме келер кәнчәрі чеппудығар оннағыр олонқы мұғдарағын әтерге дері тұлбұт өспіт сөген сүметін әрдіғәжір бұл әпі білігінлерер ұраты кенегеде бұл проекті оның керістеққа.
Молодое поколение ден эдер көлөнөнү агарга көгүлүр проект чертинен сүрдөк беги ытыктыр кебе Светлана Дмитриевна Писарева халайтынан бу оголор бут оңор бут кенегелер болалар бу оголор да келе манна курхокка хаяндар булырын бу Маша Медведевна бу сахалы булырга история бутын рот историятын чачаханы оңор буттара көрөк бут бу оголор бала бедере бу же бедере меттон мөлтөктү көрөр оголор болалар тубу кенегатан уратыта ден оттон кихе батын тутан кабан көрөрү болар холобора бу көлбөт ого же бу илгита тага бу манан баары бит таңга манны кебит атага манны баттага манны кеджере бит ден же бу манны тутан көрөр бабаһы ме хаты бу ого ме хатын тирелген сеп боллага де ого хата куара тага та ого бай деп курдук же манны котурук та кебит манны кулахан болар бит ден бу манны тутан кабан көрөргөр манны так тирне кенегелери оңорон тахарыбыз аны деген биге издательский отдел бут асылын ахсын эме арас дегиттер кенегелери тахарыбыт ол курдук биге бары убастыр биге пайыппыт Иван Горный шрибинен оңголубуз бу брайлиске кенегелери эме күн бүгүн эме тахары олорубут караным брайлиске шрифтагы брайлиске шрифтагы бу бир өттүгөр барата брайль шрибе брайль шрибе бу буланы рефнографическое пособие деген буланы оголорго аналлак аны таханын бул мебети тутар кабар Илли именен тутан эме болгонго аналлак кенегелер болалар. Онун бу эги библиотекага же көрбөт истибет бетер мөлтөктүк көрөр жонуттун кандык багарыр көлөнү ди саастаакты болдун карадаго болдун келени хекамандык олох керетин өссө атын өттүттөн арген хөптен олох мен этекпин багарыбын тоо дейди хаты бу библиотека төө даганы элбега хуок үлэхеттак боллар бу республика бүтүн бүтүнү тутан маны таханан коллегаларга дойдуга биллер гына билелилер дак ди өссө хегис бир да бир сүрөккет бу артисттер бут келен билилер артисттер саңаран аудио кинеге оңорбуттар эме олусун тирехине эте аны мен хайдибин анан анан биге бүгүн түгөннөн туганан бу тема бутун арыяры маны беттехай терилте барын билди бит көрдү бит хетти бит онун жайыха бүгүн керен илестиби кетер мактаныкка билагатер стихилер баарыбыт күндү көрөтчүлөр бит билген реклама ол кенине көрсөк бит сырдыгы сыжаяр керени керексир үтөнү түстүр керек истелеңе бириге биге бүгүн доробелардан качактак жоңго сергега биге кайдак сөптөк сыгын олоктоктак бытый кимлер кыгылкаларын кайдак чепчетек бүтүн сөбү онна кинилер олокко урады күстак тапталардын биге кайдак берхиндерен же кимдертен тукка бериңек бүтүн сөбүден ураты теманы бүгүн арыяммыт таланламмыт кепсете олоробут бүгүн биге студия бытыгар республика бытыгар кеңнин билдибит биге күндү көрөчүлөр бүт отто бары көрөн истенде билер бир боло кене ата Альберт Яковлев, массажист и далях, джеку илитин именен бар джонугар, кине бу көмөгө надыр джонго, күз көмө болор ураты кихи бихе кален ыржытылыр. Альберт, үтө күн болохтун. Үтө күн элен. Же, биги бүгүн бу кепсетер тема бут олус ураты хогус тиякаду, онун эн ханагар биги эти кайдак сөптөк сыгын олохтон, бу доробелардан качактак джонго, хорогор чепчети хорогор буллагана этерге дери сөптөк сыгын олоктук бутун сөбү эн тусанан анытыбы онтон туох чен дигине та бастатан туранылан көддөхө каз бир дикиги холобра кини дуробетнан тугабит туоха көрбөт иштибет ту буллагана кин онун бээте хайы хоктак бээтин онун өйүнүн ханатынан каатчаттын хоктак бастатан туран кихи буллана кайдак баары балыгыннага любой кихи эр кихи да болулун жактар да болулун кахан баары куру бастатын туран бээтин кайдак баарына ылыныяктак онна бу ологу олох тең кихика хүрдак күүстак белек болор үрдүгө ыйылартын онон кихи буллана бу ологу таптыяктак ол бээгин өйгүнө ханаганан каачактамак буллакына бу ологу кайдак баарынан бээң ылынар буллакына онна бу
тулалыр эгенне кеттен бэн эгэгэ бэн хайддак көддөрөгөн хайддак бэгэн жоң хэргэгэ өйгүнэ ханагынан бэн туакка жогургунан бэгэн жоң хайддак көддөрөгөн даан оннук жайгын туакылына олналлар де тулалыр эг оннука онтем бу массажэ гетигер хайддак тиен келбикни отон жинжигин это бу медицина ден туак мен огайддак биттен диген это военный хирург болохум багара этим Огна Марамбуллана, Туаха, Охолкеннитен, Мин, Туаха, Хатан, Хиру, Болбак, Милемин, Химбир, Мтир, Туаха, Эйгера, Юлядих, Пеннахаба, Гараретим. Он такой Мбулла, Туаха, Бо, Корбет, Роскол, Гаюер, Нахар, Тапна, Бастага, Туаха, Яутре, Предмет, Хиллебитре, Основа массажа, Ден. Он, Бастага, Жирок, Колора, Минухолова, Эйдеютим, Ден, Минбем, Бахана, медицина, тугарим, манан, тулар, кахтаха, виткин. Джинджигин, это казбидики, холобра, бета, химби, урата, джордах, пулар, хорох, джон, нахаста, джордах, пулар. Джин, это холобра, это джон, дрова, джон, дюринен, холобра, кербе, пулар, холобра, кимера, музыка, амбулухта, кимера, туах, индиан, бота. Джин, это мин, бем, холобра, юрдик, юридическая дюрахтах, медицинская дюрахтах. Он на холора музыка, а до музыкальный инструмент на годо не гун. Да. Ханук музыкальный инструмент на гун. Да. Ханук музыкальный инструмент на гун. Гитара лыбын, баян, а ты хатачи бын. Оно туах. Мен бэм холобра истурях пыттан бағара жоғыру, бэм талахар ту тардыға тугым бағахана медицина олар. Олхин олейге абар бут. Да. Он это был короче дорогие, это Альберт Лох. Мы играли, так хотим мы тебе хотеть. Уступ тогда особи тоди так были Лох. Недели инники Лох клиенты, то бус доллару пациент богато, но же Альберт кюту, это хи кенит тенже был Альберт биг студия тер играли работе. Альберт это был когда бремен, хапка тарантуна кипсяра баласта. Бремен винде. Вот он тух, мы была она бу. Пациент, который лежит в Буламоте, был пациентом, который был не дюлле, он холобра был манник Эддетен Херетен Мин, был манник Кефсетен Мин, был сеанс Путин Хастинга, который был кейдеми манник. Вот так вот был дикий, кихи ман, уйли лирки, химбербат был анку духом остербет. Он Эддетен Бриеметен Ататаран, Корен, Кефсетен, Хаян, химберманник. Мен холобра бэм бу үлэлирим таханан холобра бэм опупынан ду бэм бинан санаунан ду кими хавет или бу бар кими үкөрөчүлө холобра билин көрөннөр бу үддагын кыжыки хайдак пара ханала отун хайдак пара мандык дровэтна тохтакы кахамар хан эвит таксын хеп эвитчен холобра бэм бэбинен холобрда болар бэми үрөбүн онна бу Этер гале мияхемте не келечи жон не миарас жон не келелле булла холобра. Олар го эдеричат буллу холобра ыат жамбаранна арас ханаларынан ыгар батты ханага хыджи бучоннару олар эмия ханаларын сахылаан игин мандык туахтан ыян кэрден олақ қатан сүбема буолы хатыр буллаан ди. Наха чугай. Оты джей кэргенін туғынан кепсәрі әлбі тахалсын? Тэмін буллаана туаха үсау олы ақпын бэм, кэргенін ақпын. Кергенеме мемедик, детский городской был гавилер. Улаханому студент, Питер Гюверна Хеджар, он то нортоку, кыхеме меманна студентка, караволом, из класс Гюверна. Улахадерки холора дивина. Улахадерки холора дивина. Же оголор холовра ага бухитнан, бу оголор гор тух самой сурун отахим бир кихи били итер уйретер такаяр буллаати. Тух самой олох сурун брабулатын киндерге холовра ингерен. Ты мне бы могла бы была на творчин, а не говорю ляхти гитеви. Мне бы могла бы на творкачах тавапун. Мне хотела бы раз бидики бета, хеблюр талар идеях полухта. И мне хига хотела бы папа от медик пулан и хаян до медик полухта хотим бота. Мне бастан ого бета творкаталан на ганом корен твортан хаян. Манник сюбе ама вон на поддержке работаем берем. Он там дальше его бьет, у кого на холлан бьет, хурага нам багар бу пулла, к джиголи да тигар будан тухтах полар. Тухлах полар те. Сити хилах то полар. Сити хилах тахарилах. Ол юрага тахарилах то полар. Кеч.
Келер түгөр мен бу профессиональный де эгегенен жегергенен да болдун да туз олоқор дагыны туук буланыр балдар. Кайда туго хайдан туго өссө кыя туукун багараганы. Төмө холобра бу билген холобра терелтелер 20000 ыңыраллар туукка дейин. Мен бем бу профессиональный де түбүнөн илбенере болбакка жоңго холобра бу олоқко Kihi kaidak betin drobiatun korinarin motivasiyali prosvetitelni ula uytan dev kurduk holobra teritelerin daktarına men onna men hajudum onna hajamun drobiyana kaidak kihi beta qarıstanan kihi betin çebdigilleri gen onna je olusu çuge bit albert bugün kelinat jitabı karmaqtana bit ona yeha ürdük sitihileri oloqqos bu kurduk juluru tuluru onna taptalı bağarıq bitete gündük öräçiler bit bilgin köp kılgas reklama ol kenne kersiq bit Бүгүнгү керекистелеге бириге биге кепсетер тема бут ураты онна олохтох мына таханынтын каспидди кехе надалах дегени бутоди тахана бигини кытары күнаксын дуробелардан качыктак жон улахан ржон болбака үсө карачан оголор эме балдар онун же бу жон мутугар биге кайдак күскөмө болан олоха таптылы иңерен отурук будан сөбүйден биге бүгүн ие болор жол ден алас туяра рубрикадагы өссө сейили билсек бит Өтөкүннен бүгүнгү мен ылжытым Люция Анисимова Саха Республикадан синдром даун олор төрөпүттөрүн түмсүүтүн салаячыта уну бээте ие бээтин ологон туунан уну отун туунан ото бууну бу бээтин түмсүүтүн үлөтүн жахаган туунан кепсикерле өтөкүннен өтөкүннен Люция тохоннахын тохкасанахын тэбек ибрахниктатын отун ошо дибрахниктатын жегергенем жегерген менен Onda bulana solunum din. Bu bihigi solunuşki yakuti din. Down sindromuna olur. Terapütlerin sayuhun bersedatile. Bu butum ikinci ona aska. Aha, ol terilde bit terili bitemiyetin ikinci ona aska. Общественная хамсахан болады. Общественная хамсахан. Ол терилде бүтер билген билинге тургунан 6-10 чатакса терапевт бар. Республика дүнен. Улустар бут бар мунуктараттан баалар. Жакуской кораттан, Мәхәңалас, нам, чырапчы. Онна булана котугу улустар баалар. Әлбәхтер. Сылақсын әлбей тұрабыт дейхөсіп. Үшігей ден болғаны бейтерілді бүтілі ләу бүтін кәнне түріп бүттір бүт есейттен арылдан құттанмаққа, жонтон толлы баққа, оғыларын обществаға тахарын әрелдер дейхпім ғарып. Оны бейі болғаны WhatsApp группы лақ бұт, ол группа бұтыр болғаны әме сылға яйыжы түріп бүті білден ехәріттін әме үйеребін. Оған жетерген... Жон ағас болын ехәлдер болыға? Ағас болын ехәлдер, аға. Бәйім болығаны әме Даун синдромына қолағыппын. Бастықы оғым Арсен Денанисимов. Түйетсі асты ақпыт білген. Ие болар жолы бүл бүтім 2-14 сылаққа. Олың үйгер. Бастықы оғым. Отын, конечно, бастан тұран, бастатан тұран ұрғаттар бағылар еді. Психологическай дағаны болу де? Психологическай дәттінен, қолы бұра ән дарып яғына кәті әрі болған де. Үшігей маңық дарып яғы, кәлие дейін ұмығын ұстан жәді жүбітін оғылың бұтын кәне дарып яғына қатшақтағы оғы дейін келіп бақылы бұрады. Оны кемді бұры яғы? Ие дәттінен, оны ағы дәттінен кемді бұры яғы? Онтон, бұ диагнозти, эти Даун синдрома, қолы бұра
Россияға билер бир самый чулу жақтар бұдырыйны қақамады ме қолабыра оғыда маңық диагностақ, оны кені чөбәдік тұқтен бұхар бұдың бейдің хай дейбін. Бұ дауын ден қолабыра англискайтын тұлбасынар тұл күрдікті білі, сеті хайды батақ енде күрдікті, әңгінер астан тұлбасынан тағаралар. Дауын ден бұ, оказывается, бұ үйірін өрепет үчіонай ады бетсі, бұ олар болғаны тұқтаны білі қолабыра әйеттін дүмегеттін дағын итағас болбаққа көнірі болуғы ұраты тік ұлынар жон дейін. Ұраты ұлық атын біле әтірге дейін. Артын көрігілі оғанна қайдар бейі хорғырын ашып ұлынна күрді көрді. Кендір оның болбаққа ұлық біле бәйлері істерігер біле тұқ барын көңілілік оның ұлыналылар дейін. Бұ ұлар самай сүрін ұратылары тұқ Бүйі қырачанлар бұдытта саңы ұраталары ден наға үтесін алақты. Оның аға, егіне меніктеу? Ап бағастар күн күрдік оғылыр. Оны құмайор дені маңық, құмайон олалар қынан барын олық бәлірі жәч баттыр. Ағырдан көбәлір. Ағырдан көбәлір, оны олы мүшәрі дейі жар күрдік оғылыр. Ол қынан барын. Ме қаз бірде оғы ұратылақ болмаға дей. Қаз бірде оғы атын характердақ, атын көрігілің. Олен даун синдромнақ оғылар бүтім еңіктар. Оны бұланы бейге түріп бүттір. Оны бары білігі жабыт оғылар бүт қайындақтарын. Бұл білейін бұл қартысқалары та көрдірі тұра бұт бейге? Итемен оғым, Арсен. Бұл бұланы Аревик Константиновна Варданян ден бейгені түм бүт. Хамай шулу ие бүт. Бастатан тұрын 2015 ұлдаға кене түріп бүттірі мұнен керім бар бұда. Олы құтыртағы да чоғына Болам мұт жа өлі бүтін қамнас бүтін жа сағалан әрі бүт, түріп бүттір бүтін мұнян, түріп бүттір бүтін күтті. Қадар білі мәнік мұстар күх барды мәнік площадқалары дұу, ағыз кәпсетелері дұу қадар мәнік білі физически дейбік кәдері бәғіт кәләңгіт, түмсәңгіт, мұстанғыт түмет әрі ақты? Бәйбет Сүрдінәғі даун синдромынағы жанлар күнлері бәлетін әрі тұрар. Оны бұ дүгеннен тұханан сақым сүрін ұлақты ақтырын бараларын ұңырабын. Бұ аты тұту әрген егер тұймада проспект сұғынтырға бар тұрғой площадкалар бұтыр хамай ұлақан флешмопы тәрі әйтіп. Бұ бұ оғылар бұтын күтті. Акция «Араңыз шариктарден» ұйтары жабыт. Олыны бағасты кәлін көрін бейтіне поддержкалан дейін мағарабын. Оны ол акцияға тұқ үхірін боланын үсқы қонна ғой? Әте акция боланы бейге сақа серін ұлықты ақтырғыр көрдері әрі күн абыт маңық оғылар бағалар дейін. Оны бейі болығаны әйегіне кітірі бейірке болуқ бұтын мағара бұттен обшестуына кітірі да. Оны әттегет те шаблонны маңық өйді үйін барден, даун синдромын дед. Олен бейі оғылар бұт ұратыларын көрдірі өк бұтын мағара бұт. Оғылар бұты ме оғы күрдік оғылар. Қырытық тұқыттан синдромларынан хибәстен бұтан оғыстар кінім барын. Сайдығылары оның жәтті өтілменен. Хамай ғылағынай түріп бүттін тұтылықтақ. Дөріп бүт істің ағағас, мұнна ол ұғытың диагнағын бәйдегер еңерінен сөп-сөс бүт болығана, кене ұғытың сайдығығыр үлілі еқтәғы. Емін, өлен дөріп бүттірі ме құмыя тұтан, бірге көрдірі бүт, бігі бар бүт, бігі әге аттығығығыр. Нәжігі дейтін, маңық дөріп бүттірге дағаны, оны да бігі обшыста бұдығар хамы хүрінен ғанадылақ. Құғалақ мероприятия болары тұрары біттен білетек өрдім. Құлыбыр күннәғі лұққо маңық қырачан нүкітірі қайдақ жарықтынан, әттінде ауыны хайынлар күжіл құқтақ біттен, құлыбыра тұғы қайдақ жарықтынаға дейбі оғы нүкітірі берге, тұғы күнағы дей. Онтын мен бәм құлыбыр бұнан әттәқпіна оғы бұнан жарықтыныр біттен. Әме білі дұрыл бәтінен қатшыға оғы оны көрдік, жарықтыр көрдік.
Мевраты таху. Туға ден арый, атына ден оғылың кеттірі, бір оғылы бұра оңюну күн ақсын. Күн ақсын оңю бұтта. Кубиктарды болуында, ақсан ақмынық пирамиды ден барды. Оның үңі ара-арарға, әлбәқ, ағаяқ ден оңюлары оңю бұт. Оны тұн бәйті есігіттен туғы күнін оңын бағарарыттын, оны көрін, таба көрін, оны күтті кене күтті мұны күттіңе оңын, тәңе хаңырсан, де оны оңықына, оғыны күттірі. Оныттан бұл бәйтін өлін әқтірін күтті тәу білсірей, оңығыры? Бәйтін өлін әқтірін күтті бүйтін білсе әбет. Төріп-біттірі оғылары күтті көрсіңің ұратшы бұд. Оны бәлері келіндер, бәлерін көрсіңдер. Атыңыр халлар әме, тоғы құқылды құлақтыры дей. Күнім барын атын оңнюлар, оны олық қадері чүгасы халлар бәлерін күттірі әсіп. Оны хамай туға ден бе оғылар бұд ұнырық түргеннік әйгеға кирелдер. Атын оғылар күттірі құлғыбырады білін инклюзивіне өріқті әңе. Дұрубетінен қатшағы құқығыны күттірі тәңе ғырттақтарына, олық оны үтіктен керім барыр. Сөпті. Олық оны күтті тәңе сайыптар. Олығын бұланы білін күрі әрдіқтеріттен әте ұхуянларға егін олық әте инклюзивіне өріқті әңе керекті. Ағамай бастығы ден бес сағығыр дері. Қанлық бағарыр оғыны, үйттіққа, үйреттіққа, тұқайдыққа үтеу маңы кейіп олар. Олығын ұйантан сақаламыд, бәйге де бұл осқолалар, ондан орта аналы өріқтәйін, өрдік өріқтәйін, оны барытығар үліле еқпітін әлі дейсін. Кемен ағаны тұры тұппаққа, дұрубетінен қатшақтағы оғы кейі, оны дұрубетінен қатшақ Түмсәр бүті-бүті болар, ол түмсі баран ерер, демін ғанырықты көребін. Бейіні кемді тоғыр көрбет, бары ұлыналар, бейіні ға таптығылар, бары өрелілер, ға күнтенген қолын. Олығын әрел бар, күмі бар. Үтеу маңы жонлар әлбәқтір. Чүді бұл үтсені күті кәсіолылық сұлас, сұлас, дирай олар. Оны күн күді кәлін түйен бейе қымынды пола бәдің сардыңатын үйділер орын күрдіғі. Оны бейі күнді күр әчілер бүдеме, оны үддөті үйді әйе қабудуғы сұлас, пола баратта тиді дейханғын әрін әбін бәйімеме. Наға мақтанымын, бұл кәләңін ағағасты көпсәбіккер. Бұл тоғады тәқінен раз-раз түріп бүттір бәйлерге құтылған кейі болғанын, бір тәппетін күрді бәйлерге қатанан қалылылар деп әтті. Оны бұл қады қоғы қатын үттінен тақсы бұттын? Еде қатын үттін тақсы бұттым ден мені болғана сыл күрдік бар бұты. Сыл күрдік бәйіміз бір қатынағы жүбітім. Оңтын болғана әрвейкі күні көрсеммін, кенемеген WhatsApp группа келдер бұды. Ол оңтын жөттіріп бүттірі күтті көпсеттен, қартысқаларын көрін, тоқсайдылақтарын көрінмінде арылан керім бар бұды. Олығым бүппәдіға біттеммін, олығым салқанары біттеммін. Бұны оғыбын үтеуға кереға үшігеке тардығы құнады деймін. Ис дұға бұттанылынамын, керге мен күттілілігімін бараға да аймақтар бар ұнырықтық мақтынамын. Үйде өптіргер, үй өптіргер. Оны арылар бар, үйтегі күйіз болбыдықты мен оғамызды. Люция, еғі келін бүгін бейеға исанағын, дұғағын, ұлыққының нағамы сүріні бұл қарачаңын күтірі кәпсән бәсі бүкерістік біт мақтына бұд. Білін көп қылғыс реклама бейгенмен берге олды. Беге беребет бір самай тұғалақ, оны күрәшілер біт таптан күрі рубрикалара. Көмістенге күнді біреме біт сырғыланы Амосова рубрикатын болғай оғы. Үйті
күнен күнде көрәчтер бит. Бу анан кардакка биге хамы беремебит татак баран калар. Эпитем кордок амбастан виртуальный. Эгебит икис булана очракка турар бит. Аты үсүнен биге канавит айнан яр битегерди. Аны бу виртуальный системтер биге бәбитәре. Аты бәвдән контроллер агайтык бутсып, аты бу арай канавит очракты турандо биле магаһинга до банкага до туран. Әбітер бұл қанат айнан ең туғына қойбей, біреме тақ ағын қалбатын құрдым. Амбастан тұрын беге үйірнек бітінсіп. Білген бұл аны YouTube да бар, арас курстар да балылар, оны беге омық тұлынды үйірнек бітінсіп, ғаңы дағыны, аты бұл профессионы да ұлынық бітінсіп, де. Антан бұл өсі туғына қойбей, де. Мен бәді бәйімін кітті біле, бұл ақ ноты жағы жабығынды әбітер телефонға бар сұғырын тұттабын. Оны бейге бәрәді тіңіқ бітін сөп. Қолабыр телефон мұтығыр бейге ұлан тұттыбат сұғырын мұтын атығат тұрып бітін сөп. Әбітер біле барларын группалан, сағылан берек бітін сөп, жарыстан берек бітін сөп. Барын сұрғланы Анық біле қанат айнан еген кейі бұланынығын сөп. Білген туғынағы жарын, бүнделіға туғынық тағын, оны олан барты құрынан кәғағын. Оны ағайықты беремін ады, оны 5 минуты хөп болар. Антын әсі беге, мен әсі тәжі біле қамын еген, аты ғыжабын тәсі білемін, қамын еген бір айықтар бұнта көйді бұд. Бұн кәйтті маны күнім, антын оны күнім, кеме қарар ем, ұлан түргенің бағар почтының көрін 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 Қасты жылыны тәңе құрға жылыр дейді. Оны бәді тұттыққан ады. Әсі беге бұланы бұл таксиғылар ұғыт елі масын ұғытын әбетші. Оны жарықтың ұққа әбет. Жәрі? Бұл тұйары кәсі әбетінде. Фейсбилдинг білбеті ғой, оны біле. Оның қалуыр болан, оларан әрің біле, бұл үйе әңгі түрхаманы қастары үйе қатауан, оны ол бұл қойын. Күнің қасымын етін адыны еқан дүкінірге? Оның бір айын болар, оның 15-ді. Әсі бұлағаны тоқ чен бәрі бет, қарақ әртшілді. Қараған білі, наға телефон көрі, қараңаға телефон ең көрімей дейлер бет. Оны білі, қараған білі, наға қайырде. Солайын қалар, оны мей білі, чөйдік қайын білі, ұскула айта әтшілер бұтта, үйе көрін, аллара көрін. Әртші яғын. Әртші яғын адысы. Әсі бұлағана, мен бұл мейхан хачугас. Социальный синерге тахарар қартысқаларымын да талабы. Постаған ғыр ұйық қағы. Постаған ғыр ұйық қағы. Бұланы қағы. Бұланы қағы. Бұл әтелілер бұтты білі. Күн айық тахарар тақын, оны қатайындек қанымет айынан еген дағыны өчірді тұран құрынан кәйбін. Оны өсі бұл ғамай үчігей кенігелер істек қағы. Бұл мен еқа білген екі сұғырыны сөйбәлен бағарабын. Бұл манна бұлағына, аты білі, ғағын кенігелдер дағыны, бестеллерді дағыны күрікі төлбір дәқті, аты басқалар дағыны әме бұланылы қағып. Бұл манна бәйт білмеңдер тұр орын кәйін. Онына бұлағына. Әнті әс дағыны аудио кенігелдері? Аудио кенігені құрығырттың аға, еті ғарғанып бетін күрдік білі, мәні қаман әйін, айынны ғиджаны бәдір, өшірекке тұрар кеммер олық қаянды түгірі, елі YouTube-кі көрі әтігін әбетір бұлағына кенігі істерін ғашу болады. Бұл екі мәнігі сұйарын бәғат егер тұр орынын, оны беремеғатын әбәт мәні ұппақа сөпке аттарын жән. Сырғылан амақтыныққа әдбәқ кеғі мейет ұскұтығыр тұғала қағықтығыр бір-бір сөбе бар бұл бұты болу дәнәрін еққа. Бейіғі бүгін түміктір әлжіп бұдан бұл студия бұтыр күрсеуің денің ғырабын Светлана Федорова үлғаны өреді әтші. Оны гипнотерапевтен олыс интерегені ұраты әйгелек. Кейі бейіғі әлжітті кәлі Светлана төкін Иденел талбыды біккенде, гипнотерапев оны ұйылға ден. Бұ тоға манна кәді біккене бәйін. Ұйылға ден, да? Ұйылға үйрағар. Ұйылға үйрағар бұлана. Алғасқа кәді бітем жерді. Олық маннық бұланның мадағым, оны көрін яменден, ондан үлелі ұчыталының үлер тақпына нүрбалар үппіттірі оның кейіне. Бастаған ұйылға үйрағар үйреттірі,
Москва бара бүнде интерьерге бассан калбыты. Ондан буларны бир хыл переподготовка өрнөн баран. Олох бу ага яха битти мен аны факультетка эби көрдөмүн өрнө калптым очно. Ондан ла бу уйулга берген белгичебин үлетнен. Ахамы гүлүлөгөн буларны амбастан биле общий психологияны өрдө битти. Буларны өрдөр битер учтал ото преподаватель бара битти. Мен психология ми гана толук мен учтал учтал мен индиан ло. Чубуга ото он тума итептим бүлөлөгөн була. Аралыгын да кагар бутту. Ты антан бу бүгүнгү темалар сыгыраны итте хабу инклюзивный верах тахен ден бола турат деп атта. Аны бу билеген арас сана багата кире турар. Бу тухалах бар болукта тен эмеде утаратчылар эме барлар. Аны бу эн уюлга үлхэте болган тохти ханы деп. Атын утаратчылар да баллар отурап биттерди утаралар холобра бу коглах төрөп биттер биле огу бутун осколага атагыстыктара айген кутуналар э аны биле дөрө бай олактыр ме хеблеветтер бу бир огу талдан би оглор бут урокка кине хара внимание берилләр инден арасына барта бар деп отан оннук болуктактан ханга кире хатып турулар же окан баран бу инклюзивный хөрихтәһен үчүге ген булан боголор беги жоңосыр алтыннарын тевстен артындарын колор общество акиллери ахенде болор хеп жигинен киллер тус болор болохтарына кайдар ордук курдук биле бәйлердин кытта тең нахтын кытта алты хаҗандар ордук сытыр хаяллар ордук үчө бат хаҗалар окамын бутус бәйлерге киддахтарына хабылан калалар олон тукалар хок болун ден жоңго тетен артындар ден колорди альберт курдук тевстен ани хаҗирге хаяга Kalau berakus dah kanalah. Min jangan ti bepin, jangan tu rata bunjen, kemudian orang habtan kalap jangan lebah. Allah nuk Allah rubli urat terdan tebis tinggal tenaran untuk kanada lah. Untuk mana cint itu pun bagar mungkin bir bulanan. Kalau berdarobi Allah jangan berbalik bulan. Mungkin bir bulan mana cint ikan gol bulanji. Anu kursi dorgar bulanan. Kita kadang sehir nahta, kadang bahagian tu tuhta, kaptuhta, kapsetih tegai. Kalau berulah ulahan kih. Harus jangan bu edewet terde. Anu. Atun kita tuhta kini nanti tenurat lara hok bulanji. Anu kalau Allah kadang sehir nahan dan sehir nahan. Kalau berak Мен ондук та оголор кеттен бакты талты абын көрөбүн да аны тахар сыхалга хаджамын. Аны оттан токтор ондук же күлеллер, ондук же хомоялар, ондук же тахаллар, ондук же каппырыстар да. Только токтор жан дробиларынан холбра мүлтө хөр хогустар холбра ди. Ондуклар эре токтор аны арас отон айылгага арас болор ки эти хакаларга барды ыры махату керибет кийха кийни керилерден да ну колбар кимиге бияга кан баран нукжа бар болот деп огом ки ону ол келердлон нугана мат механдык бок болок дагы кандай бир электр ханала жабыт же колбар бияга же студентка мен тох исследование итте тох именно имбеликтер кандай сыйналар иде мандык жондорго ну булана бии бары кандай мандык икки огус сыйнага бит бастан мандык чен деп ой мен барларын кытта теңге сыйнабын табарыстабын Олох барларга түшүлүк сандабын жан онтон бәгыр мен биле эрелден кер ба прострага болана комойлор мен биле ба комойо метеден куттаны метеден да олбра пока мигин тарип бат болана мен кандай спокойно сандабын дүйнөгө келгени мен ондук болох мен бар бат бын жан хам онтон куттана бын олбра мандык жонуга биле чугасыган керген тахсанын ондук ка олбра өблеспетинин ден бар болар эбит олмат олмат онду деген эмчигинен токторотлар ахолбра ондук болар ди Антон бу самый сүрөнө холобра мандык төрөбөтүн качык так төрөпбүт, карачан нак төрөпбүт. Кайдах бу оготун эти холобра Альберт курдук. Иден такаян тахара тухнадын кайдах булукта. Олонна бастыгынын тиким Люция эден харбытади. Диагнозын ылыных так. Бастан холобра мандык оготура тагына биги кастай таптыра вот холобра же мандык. Бастан Хымлиядин. Бу мени кыммыеден онда специалисттер кереберат. Колобра бу кандай бир специалист хуу гана оңучу кедиро байтын мындык аптах палашканын
Улардан кебиген бары битсе, онтан баланы оны бул батакпытны аны кыгыры, кыгыы, тогы мени мандыгы, ген аны бурыйдагы көрдән кирим бары битсе, ол бремя бу элбах ылгылар, холобра эн аймақтар бар, мен аймақтар бар ден бурыйдан албак болар. Хотя бурыйдак мандыгы токты бул батак холобра, түбелтте болун деп, түген болун деп холобра да. Олхин баланы бу кемге олоқ бу бебени өйдөгү өйүн ханада ыгылларга келеганга. Онтон же аны биле тох чувствуйни. Бу бени бурдан. Мен түгөр сыга кымтым боло, хаддара сыга туттурун утуп, сыга туйуп, бун түгөр кымтым атына хабып бун дегенде, оны бу тохка мен кихи бу кулайчыр. Комойор, онтон бурдандар, онтон кыгырар. Онтон келинче өйтүнүн бу бартын ылынан мен огон мандык диагноз тахтын ылынына бийипте. Бу оготун хайыннарга турунар. Тох бар түгүн биле ханаатын түмен, кыяган көрүнөн бардык качтын уганда болгону күтүлөлөр, аны бу диагноздан дальше чөйкүнө хайыннар адыкта. Холомандык доктордун албакта примерди, колобра Вера Душкевич биле катты, ДЦПлагынын колобра камтырын билген тох Россия чемпиону. Светлана Мактаныкка эн идетибит бу профессионал да быгыдынан кадыр жактар да быгыдынан бен олус уягастык истиңник бу эгени бихе харьям бербиккер онотон бүгүнү берекениттен бияга тохана калыры бу каннык багарар общество бут бир кихите биге тең нахбит биге киндерге кайдык тааны токтаны урады да хоох мебит курдук сыгыннан беби курдук жоңго сыгыннан киндери чугасты кылынан табарыстар булакпытна табарыстан бирге лоңостур булакпытна лоңостун жаттан олорохтак. Аныгыз көрсөк кадири күндүк рачылар.